Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongo lasu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula bon bunya dimalalanga mwenge mwa David ebweya na mwalalo na minei nde na dimalangamo esele biso dilongeye loba lasu o nomba bebweya beba un mwenge mutukwa be na tete eduba mbenge okalata sunya mienge libongo la jeme alam lende Yesu dale diba. Libongo la jeme yalam lende Yesu dale diba tonjanula kisenamo bolongi bwao bo simako tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko munienge mu matimbeya nde Yesu e obwindeya diolam disimasaye o ilonda to ompupe tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko malema Yesu matingam eyala omembe mudima toba toba sombendemba Yesu etemba dipita tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko apoisotenge omuka adolinde bomanemba na botisabe na mbota na temnasi omayama tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko o eyote yalango nde belongedi bampaki be masobeno kasa biso o mulema mwa yene yala otele milema na mdi odina la tete muna na mdi msangi. Amen. Mwenge mwa David bweya na mwalalo na mne mwa kwalana sesa Yehova abinyo bawutu ba Yehova bese binyo bena lo maboleye o ndabwa Yehova bulu asema umabosangi lo sese Yehova Yehova anamsewa la Sion mo nuweki moi na wasi. Amen. Muna tete na muna yeye mun mwenge mwende manga ma musombise muna loba atengeno o senga na liele yetena awedipo odongamene sango ouma bosangi uma bosangi yende mlema mongo uma bosangi yende diolongo obotino onyola joela loba otungango uma bosangi yende dio o bokino o tete na ndabwango dio la Yehova lende wuma ya bosangi okolongo no owala o jowe tete mona sesa didolo mo e didolo ne mo owuma bosangi oma sesa pete mo asema La wuma bosangi osese Yehova esi bebongo nde yete na wa bolanika o na poso ponda tobotobo ojase eduba nuye na nubekiwa nuye na nusungiwa nuye na numalokewa keyeke itenge bembiala bebene polo olongelongo Yehova anamsewa la Sion dima kwala pena anamsewa nde na pla nde na okombe omulema mongo na Yehova anamsewa wasenga omulema mongo bunya bona Yehova anamsewa e mudio munu mwasenganika tobotobo nde na owedi te senganika obotise pe wa momene bebolo batiki bena motete abonsa neno bosu bwa ponda onyolango odina la Yesu Kristo wende nu namsa be nyaloba. Amen. Tete na loba la ndedi na mabola wa masoma onyola yene yala esele na munango te amkusa nga muna nyue abiye na anamsa be na wa esele na mbo ateni mabele owa na iwiye ebiye na enamsa be na owa esele tete na mwemba mongo mubende mulong mwa basangidi babe na bamasese owa na mlema mo na bulea owa na shwela nyolo na jabiala nyolo esele asango na winda moi itela me omonya tumbalongo bonu bwa wenge mote adangbane nde esimo ya bona mbongo otangala ola dondo tenge odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Yehova loba momene apaise mwene mwao moyango alongise wa mwenge mwapenya onyola edubao o Kristo Yesu nyabundea. Amen.